Ammassallip Kommunianit aallakaatitat takkajaanerusut sisamassaanni angalanitsinni nunaqarfiit uninngavigisagut pingasuusut maannakkut aallakaatitsivigissavagut. Ullumikkullu Kulusumi sermiligaami Kuummiunilu atuarfinni pissutsit paasiniaavigissallugit. Aallakaatitap naggataatungaani atuarfeqarfimmi ukiuni 35-ni sulisimasoq misilittagaanik soqutigisaanillu paasiniaaffigiumaarparput. Siulliullugu Kulusumi atuarfiup pisortaa Justine Boasen oqaloqatigigatsigu paasivarput 54-inik atuartuuteqartut, taakkulu atuaqatigiiaanut arfinilinut immikkoortorneqarsimasut. Tassa atualeqqaat anden klassit tredje klassillu immikkooriarlutik sinneri niende klassit tungaanut ukioqatigiiaat tulleriit ataatsimoortarlutik atuaqatigiiaani pingasuni inissinneqarsimasut. Atuartitsinermi atortunik atugassanik pilersorneqarneq qanormita ippa? Atortorissaarutinik imatut amigaateqanngilagut taamaallaat taakku qarasaasiat suli pigilinngisagut neriuppunga qanittumi pissarsiarissagigut taakkuunerupput amigaatigisagut. Atuakkanik atortussanillu allanik atugassaqartitaanersi Ammassalimminngaanniit, Tasiilaminngaanniit qanormita ippa? Ajorusassaanngilaq, nutaat takkuttut suut tamaasa pissarsiarisinnaasarpagut taavalu allatigut pissarsiarisinnaasagut amigaatigut aamma pissarsiariuaannartarpagut. Atuartut taamatut utoqqaavallaalersimasut Tasiilamut atuariartortinneqartarpat? Suu, tassa niende klasse naammassigaangamikku Tasiilamut atuariartortarput, ingerlaqqissinnaasutut nalilerneqarsimasut. Tassa amerlanerpaat ingerlaqqittarput. Tiende klassimut ataasiakkaat ingerlaqqittanngillat. Ilinniartitsisussaaleqineq nunatsinni assigiinngitsuni tusarsaasartoq maani qanormita ippa? Maani ukiuni kingullerni sisamani ilinniartitsisussaaleqineq ilinniartitsisoqarnerani ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Ilinniarsimasuinnarni peqartarnikuuvugut timelærer ataaseq kisiat. Taava kisianni ukioq mannamiit timelærerit marlunngornikuupput, ilinniartitsisut ilinniarsimasut marluk aallarnikuugamik. Atuarnerup kingornatigut sunngiffimmi susassaqartitsiniarneq ingerlanneqartartoq maani qanormita ingerlalluartigiva? Sunngiffimmi susassaqartitsiniarneq assigiinngitsutigut ingerlavoq, ingerlasarpoq soorlu atuarfiup aningaasaateqarfia majuartaateeqqami peqarami taavalu sisoraaterpassuarnik peqarluni. Taanna ukiukkut sisorarfissaqarlualeraangat aalluttorujussuusarpaa sunngiffimmi. Taavalu iganerit, tivaatitsinerit, kalattukkut qitinnerit assigiinngitsut sammineqartartorujussuupput. Unnukkut atuartitsineq qanoq maani soqutigineqartigiva? Ajoraluartumik unnukkut atuartitsineq soqutigineqanngitsorujussuuvoq, ukiut siulliit eqqaassagaanni siorna ataaseq marluk ingerlagaluarput inersimasunut atuartitsinerit kisianni aappaa taamaateqqinnikuulluni. Paasivara aqaguminngaanniit sapaatip akunnera una aggersoq atuartut immikkut sammisaqartinniarneqartut. Tassani qanorpiaruna aaqqissuussisusi? Tassa takornariaqarneq qulequtaralugu immikkut sammisaqartussaavugut ullut sisamat ataasinngornermiit sisamanngorneq ilanngullugu piareersassuugut, gruppit arfiniliupput. Gruppinut assigiinngitsunut agguarsimapput soorlu gruppi ilaasa kalaalimernik assigiinngitsutigut nerisassiaralugit soorunami aamma qallunaaminernik ilallugit suliarissavaat taava ilai mersukkanik, sapangaaqqanik allanillu sanassapput amminik mersukkanik. Taava taakkua aamma naggataagut assigiinngitsunik qanga itsaanerusoq atortuusimasunik assigiinngitsunik nunaqarfimmi atugassarsivugut saqqummersitsissapput tamakku suliatit ilanngullugit taava gruppit allat paasissutissanik takornariat paasissutissaatigisinnaasassaannik sanassapput anginerit soorlu tuluttut qallunaatullu oqaasertalinnik. Taavalu gruppit aamma allat nunaqarfimmi assigiinngitsunik paasissutissanik sanassallutik nunaqarfik pillugu. Taakku allaanerulaarput aappaaninngaanniit. Taava gruppi alla aamma mikinerit uku suliluami suliaqarsinnaanngitsut første, anden klasse immikkoortillugit. Taakkua isiginnaartitsinermi sammisaqartinniarpagut erinarsorneq ileqqorsuutinillu qangaanerusoq maani atorneqartarsimasuni sungiusarlugit. Takutitsisinnaanngortinniarsariniarpagut tallimanngorpamut. Taava aamma gruppi alla qangaanerusoq illu mikisunngorlugu suliaralugu illuitsarneq sanassavaa taavalu aamma qisummik ullutsinni illup assinganik sanassallutik ilua ersittumik. Taakku aamma assigiinngitsut takutinniarlugu ilua aamma qanoq isikkoqarneri assigiinnginneri. Suliassaqartorujussuuvugut, taava tallimanngorpat nunaqqataasunut aammalu allanut takutitsissaagut. Una atuartuutilinnik angajoqqaanik suleqateqarnersi qanormita ingerlava? Ataatsimut isigalugu ajorisassaanngilaq, pinartunik suliassanik suleqataalluartarput angajoqqaat. Taamaallaat soorlu ataatsimoorussanik aggersaanerni ataasiakkaat takkutinngitsoortarput. Tasiilamit avannamut Kulusuk timaateriarlugu qernertivartuit kummiullu avaqqullugit avannakkariarluni Kangemut ingerlagaanni sermiligaaq tikittariaqarpoq. Erseqqissalaarlara apeqqutit taakkuunerusut nunaqarfinni atuartitsisunut apeqqutigineqarmata sanilliussiinnaaneq anguniarlugu. Masantimikki maani atuartuusi 46 atuaqatigiiaanut qassinut aggulussimapput? Første klassit immikkoorput. Taava holdet timaapput tamaani. Første klassit immikkoorartut taava anden, tredje, fjerde, femte, sjette, syvende, ottende, niende. Taamaattumik akuerissimapput. Maani inuit 200 missaanniittut taamatut atuarfeqartinneqarnersi angissusianut naleqquppaa? Naa, naleqqutinngilaq. Ukioq manna aallartissaagaluarput hold arfinillinngorluni. Aluarpimmi mikuattaarnera peqquliittugu. Aluarpiit siulersuisuat. Taakkua ikertiittugut. Qinnuliigatsigit holdet timaannaat suli eertakkattarparput. Ukioq manna. Qangali pilersaarutaagaluarpa atuarfiit aallineqarnissaa? Ia, aatsaat ukiut ataaseq qaangiuppoq nalunaaruliineqarmat atuarfik patsilerneqartitsisaq aatsaat 99-imi. Taanna 99-imi holdet timanngortussaapput atuaqatigiit. Maani sermiligaanni. Atuartut ottende klasse sinnerlugu atuartussat tassa Tasiilamut maanngaanniit nassiunneqartarpunga? Suu, nassiuttarparput. Niende klassimi atuagaarami taava niende klassiminngaanniit tamangaanniit naammassigaangami Tasiilamut atuareqqitarput kostskolimut. Maannakkut qassimmi taava maanga sermiligaaminngaanniit Tasiilami atuartuupput? Ukioq manna ataaseq siamaapput, tattimaapput atuartut, sermiligaami. Ila syvende klassinngortut, 11. klassinngortut. Taava ukioq manna ataaseq maanngaanniit nassiupparput. Kisianni kalaallisut arfinilliipput Tasiilamiittut. Maani atuarfimmi naatsorsorsinnaavara immaqa fagit nalinginnaasut tamaani, atuagassat nalinginnaasut tamaasa maani imaattortarpasi, suliarisarpasi, qassinik ilinniarsimavarput? Ia, fagit assigiinngitsut nalinginnaasut atorparput taavali ilinniartitsisut uanga kiitsaarmiippunga kisianni timelærerit ilaattugut tattimat arfinilliuvugut. Ukiukkummi taama imatut aasaq qaangiukkaangat unnukkut atuartitsineq ingerlanneqartarnerlu? Ukiakkut tamatta pilersaaruliorput septembari naalinnagi sammisassaqartitsinermi aamma atuartitsineq talissiipput. Taamaaliortuaannarpoq ukiakkut aamma upernaakkut. Maani atuartut atuareernerminni sunik sammisaqartarpammi taava? Atuartaraariaraangamik Uttup atuarpasinnaagaangat, taava ualikkut fritidsklubbimi aamma sammisaqartarput. Maani piniarneq inuutissarsiutaammat, meeqqat inuusuttuaqqallu qanormita piniarnermik akulerusimatigipput? Ja, akulerusimapput, ilaaluartuuliut tamatta uannuluunniit piniattaqqitsigaalerput. Soorunami aluanngippiit nalaani puilunik pilaqartarput. Illit ukiorpassuarni, ukiut 35 ilinniarsioreerputit. Sumi nunaqarfinni assigiinngitsuni ilinniarsiusimavit? Ja, 63-imi sulilerama tamaani ukiut arfinittut suliartava. Taava Ittoqqortoormiini nuuppunga. Ittaaginni ukiut marluk sulileraartava Kulusumut. Kulusumut ukiut kalittumut 14 suliuvunga. Taava aamma Isertumi ukiut marluk. Tamaava nuuppunakkammi 89-imi suli tamaaniilerpunga. Tassa kitaa suliffigisimanngillat? Ja, kilaat suliffigisimanngilara kisianni artaleriartava kilaaniittarnikuuvunga kursusi perilaappiilartugut. Maani atuarfimmi pissusiusut atugassarittaasut taakkunani suliffigisimasunut assigiinngitsunut sanilliukkukku qanormita ippa? Ja, taakkuujuaannartut qanoq malittarisassagaluarpigit iluani. Fagit aleqqusaaluttut taakkuujuaannartut. Kisianni ukua atuarfiit iluarsarneqarnerani uttuttunni alikkagut pitsannguatsinnera malugisinnaavakku kinikiittarnik. Sermiligamiit kujammut kimmukaraanni Kuummiuniippoq aamma ukiuni 35 atuarfeqarfimmi sulisimasoq. Atuarfeqarnermut apeqqutit tikiutsinnagit atuarfiup nutaanngitsortaata iluarsartuunneqarnissaanut atatillugu Kuummiuni innuttaasut akornanni kissaatigineqarpoq atuarfiup iluarsartuunneranut atatillugu timersortarfioraliortoqarnissaa. Ja, isumaqarpunga pilaajaqarpugut timikkut timersortarfeeraq nunaqarfimmi, maani 400 sinnerlugu eeqartumi pilaajaqarpoq. Nalunngilara pilersaarutaavoq atuarfitta nutaanngitsortaa iluarsaanneqassasoq. Taava aamma isumaqarpunga tuttuassagaluaq, tuttuat tunngatillugu timersortarfeeraq maani sananeqartuugaluarpat. Atuarfimmi atortussat tungaasigut pilersorneqarnersi aammalu atuagaannaanngitsunik atortorissaarutsigullu aamma atugassarittaasut ilissinnut atuarfimmi qanoq ippat? Uttimikkut ajunngilaq, atortorissaarutit tungaasigut atortorissaarutit pisinnaagalugu taakani piuarput. Aamma uagut imaattarpugut niarsut soorunami kiakkuttuunniit aamma taamaattarput, pilersaarusiortariaqartarpugut ukiaq malaatsumik sooqqutsilaartarluta soorlu assersuutitut, upernaaq manna aprilimi 98, 99 tamaasa atuarneqaneertanissaa tamaat naammassilaarparput. Taava aamma ukiaq 98, 99-imi atuarniartanerani atortussagut assigiinngitsut tamaasa martsimi aprilimi tamaasa piniarneqartariaqartarput. Taava umiarsuit kigutserpaartaatigitinni tamarmik naammassilaarsimalerput. Imaappoq nalunngilarput ukiarma atortakkagut qanoq annertuliippat atuarfimmi, atuartut alingassaat. Taamaattumik tamakkua nalunnginnatsigu ukiarmi qaammanni taava nummer talini sooqqutsilaartartut tamaasa pilersaarusiortariaqartarput taavalu ima piniartugut assigiinngitsunik piniarfissanik. Kommuneqarfinni assigiinngitsuni, kommunimi illoqarfimmi pingaarnerminngaanniit, ilissinnut atatillugu Tasiilaminngaanniit, atuarfeqarfik aningaasaliisorneqarlunilu aamma aningaasat aalajangersorneqartarput, kommuni ima atorneqassapput, Kulusumi ima atorneqassapput. Illit aningaasaliisussaasuuguit taavalu Kuummiut atuarfeqarfiat eqqarsaatigalugu. Maannakkut aningaasaliissutigineqartartumik sanilliullugu qanoq angitigisumik imaluunniit mikitigisumik aningaasaliissagaluarpit? Soorunami aamma uanga ukiorpaalunni politikereerama nalunngilara kommuni manna, kommuni mattuma aningaasaqassusia ilaa. Aamma kommuni manna arfinilinnut nunaqarfeqarpoq. Taamaattumik pilaajaqartarpoq akkualaarinissaq. Imaanngitsoq nunaqarfik ilaasiinnaq pineqassaaq. Kisianni siammasissumik ilaa nunaqarfiit sapinngisamik tamaasa pissaqartarniartugut aningaasat tungaasigut taamaaliortoqartarpoq kommunimi maani. Soorunami uagut ilaasigut aningaasuppat maani aningaassagut annikipajaartarput ilaasigut. annikigisoortarparput soorunami taamaattoqarnata taava peqqissaaqqissaartila pilersaarusiortarpugut ukua 2D-ssappat ukua G-D-ssappat ila taamaassertugut pilersaarusiortarparput. Kisianni alertussat tamaasa piniarneqarpata, tutteriarneqartarput taava iluarsaattarparput, qanoq akkualaarneqartippat taakku. Ilinniartitaqarniarnerup tungaatigut maani kommuni qanormita ippa? Soorunami ajoraluartumik amigaalivarput ilinniartitsisut ila seminariami iluarsimalit maani amerlanngimmata. Isumaqarpunga amerlaliilaaraluarput maani seminariami ilinniartisimalit. Soorunami uagut ilinniartitsisut ikani sulisuulugut Aluarpimmi. Ilinniakkat tungaassinnga assigiinngitsunik toqqammaveqarpugut. Assigiinngitsunik ilinniaqarsimattut Aluarpimmi suliugut. Taamaattumik pilaajararpoq amerlaliilut pingaartumik seminariami iluarsimalit maaniitinnissavarput pilaajartikkaluaqaaq. Meeqqat atuarnermik kingorna susassaqartinneqarnerat aammalu periarfissaat qanoq ippat? Soorunami ullumikkut piiarpissat suli annikipput. Maani fritidsklubbeqarpugut. Taanna alertuarneqartarpoq pingaartumik mersortininngaanniit alertuarnermik kingornassinngaanniit pingasunut ammartarpoq fritidsklubbi. Soorunami piffissamik pingasuninngaanniit arfineq tungaani, tallimat tungaani ammalarpoq. Tassani taava mersortut piiarpissaartarput fritidsklubbiliarnissaminnik. Kisianni taassuma avalaassinga annertulisumik piiarpissaanngillat. Atuarnerminni qatsussoorsimasut tusarsaajuartarmata inuusuttut, taakkua ingerlateqqeriarnissaannut sumimmita periarfissaqarpisi? Uanga maani annertulisumik taanna misissuinerpunga soorlu atuarnerminni qatsissisimanni uanga naammattuuilarnartumik eqqaamanngilara. Taamaattumik maani uanga takulassaqanngilara. Soorunami uppalaasiakkaali uniinnartaqartarpoq ilaa. Kisianni amerlalinnut uanga uniinnarsimalinnik takulaarnerarpunga. Maannakkut ukiuni 35 ilinniartitsisoreerlutit. Suli nuannaralugu, suliffigisut nuannaralugu suli ingerlatikkusuppat? Soorunami ukiut taavani amerlaliit sulilaarsimagaanni suliffittalaassanik suliffigittut. Soorunami ilaasigut qasinnartilarput ilaa. Kisianni ukiut taavani amerlaliit suliffialaasiinnavik suliffigisimagaanni aamma inuttut inuunermi ilanngittarput taanna ilaa. Soorlu inuuneq ilaaginnartarpaat suliffik taanna ukiut taavani amerlaliit suliffigittut. Ilaanneeriarluta soorunami pissutsit eqqarsaatigalugu ilaanni soorlu aamma soorunami iittulu aamma qasileratta ilaannikkut aamma qasinnarsinnaalerpoq kisianni nuannarivara taamaattumik eqqarsaatigivara pensionerpassuit tuaani suliffik taanna suliffigisassatut. Apersuarput oqaatigineqartutut ukiuni 35 atuarfeqarfimmi sulinermi saniatigut inuiaqatigiinni pissutsinik malinnaaqqissaartuuvoq ilaatigullu qinikkatut innuttaasunik sullissisimalluni. Sumiiffinni najortarsimasamini pissutsit assigiinngitsut qanoq nalilerusunnerai siullermik apeqqutigaarput. Ja, imaaliallaannartugut nalilernissaarnakusuussaaq. Assersuulissagukku ilaa 1963-imi sulittuaattartikkama taamanikkut pissutsit ullumikkut naleqquttugut attaaliorujussuarput. Taamanikkut aallarteqqaarpugut Aluarpimmi taamaattaat petroleumik qutsavarput tamakku alatiinnit. Taavali aamma kiatsarneqassagaat Aluarpip aatsaat naammarsuarni ullaakkut kiatsaqqaartugut. Kisianni ullumikkut ilaa imanna pissutsit attagiartuupput suliffissatsinnik sanitta attalaasit tuuginnaratik quttigigassapput. Isassaagut suliffissarput kiatsilaarsimasoq. Taanna attanngernerngiliuk ullumikkut. Taamaattumik taanna attanngerneq annertoqaavara nammineq nalunngisarneq apertortugu. Ineriartornerup innuttaasunut ajunnginnerusumik atugassaqartitsilernera illit taamatut oqaatigisinnaaviuk? Soorunami ila ilumoorpoq ukiuni kingullerni maani Tunumi aamma sukkakkaamik ineriartupiloorpugut pingaartumik teknikki eqqarsaatigisagaanni. Maani uanga sulittuaattartinngilara kisianni uanga sulittuaattartuuvugut Kulusumi. Taava Kulusumiippugut ukiut pingasut. Taava Kulusuminngaanniit Ittoqqortoormiit nuuppugut. Aamma tappavani sulivara aamma ukiut pingasut. Taava aamma Sermiliga aamma suliffigivara aamma ukiut pingasut. Taava aatsaat 1972-imi maani uleqqinnikuuvunga. Imaappoq Kuummiit inunngorpunga ukiinnaq qanilinniarnikuunngilara. Aatsaat tamatuma Gernesimi maani nooqqinikuuvoq, 72-imi maani nuukkatta maaniilerpugut. Soorunami aamma 72-iminngaanniit tumimut aamma maani attanngernanngilaq Kuummiini. Piniarnerup tungaatigut illit nalunnginnakku aamma pinialuttarlugillu assigiinngitsunik angalaaluttuusutit. Piniarnerup tungaatigut piniagassat taamanikkumut naleqqiullugu qanormita ippat? Soorunami uagut mersortigigatta taava aamma inuusuttuaranngoratta kiisalu inersimasunngoratta tamatuma naleqqiulissagakku, pingaartumik piniagassuppat puilit amerlaginnaarnerup malugivara. Taamanikkut uagut mersortigineq nalaani taava aamma inuusuttuaranngoratta nalaani manna puileqartariaqarpoq kisianni tumikkut, soorunami puileqartarpoq pingaartumik ukiumi kisianni malugivakka aamma tamakkua kiivarput. Aasakka tungaasigut eqqarsaatigigaanni maannakkut paasisara malillugu kitaaninngaanniit Nuup Sisimiullu eqqaaninngaanniit saarulleqarneruvoq. Taamanikkut qanormita ippa? 50-ikkunni, 60-ikkunnili maani aasaqaqaaq, uagut aasakkani taagukkalu ilaa, kalaamik saarullinnik taalerpaat taamanikkut peqaqaaq manna. Naammattunik pilassavarput kisianni utumikkut aamma kinguariarnikuuvoq, taamani naleqquttugut soorunami imaanngilaq tammavittut saarulliit kisianni suli peqarpoq. Maani soorunami ujaraanni ujartugut aamma nattaaginnarsinnaapput. Soorunami piniagassat kisiluunniit ujanngikkaanni nattaaginnarsinnaanngilaq. Suli peqarpoq utumikkut. Taamatut apersuinermi tjekkiartuaarpara kanna suliffissuaq Kuummiuniittoq nutaaliaq assut tunitsivigissallugu pitsaasoq. Takassuma atulerneratigut maani Kuummiuni inuuniarneq iluatsinnerua? Soorunami nalunngilarput ilaa tunitsivissat tuaasigut piiarpissaq annertusinikuuvoq taanna suliffissuanngortinneqarmat. Suuttormi KGU-gattarmat taanna taarutiivittualerneqarpoq taamanikkut. 50-ikkunni naalerneraninngaanniit 60-ikkunni. Taava aatsaat soorlu aamma uasippattaanngitsukkut aatsaat Royal Greenlandip suliffissuanngortinnikuuaa. Taamaammat tunissisinnaanermut piiarpissaq annertusipput. Ilaa aasakkat kisittuunni taakani tunineqarsinnaagaluarput. Atorneqarnera maani innuttaasuninngaanniit atorneqarnera illit soorlu atorfiliugaluarlugit kisianni pinialoqataasartut qanoq nalilersinnaaviuk? Ja, nalilissagukku isumaqarpunga ilaasigut alernera annikippattaarpoq. Soorunami ukiut qanoq ilinnera apeqqulaalerpoq maani aamma aasartut piniartuttut ukiut qanoq ilinneraanni suut samminiisattugut nammineq nalunngilaat ilaa. Ukiut qanoq ilernera apeqqulaalerpoq. Kisianni uanga isumaqarpunga alernera annikippattaartut sulikua angattaleeqataavoq maani angattalik pineqartoq eqqarsaatigalugu. Una eqqarsaatigalugu alliniarneqarnera taassuma aammalu sermiligaami tunitsiveqalernissaa pilersaarutaasut taanna qanoq issava? Soorunami ippassaani apersuilit tusaattugut isumaqarpunga pilaajaqartissimagaat attissattugut soorlu oqarpata ilaa tusaavara tunisittuartaleraangalu taava qiilitsiviat inga mikisuulertarpaat. Soorunami taanna eqqorpunga aamma nalunngilaat eqqortugalugu taanna tunisittuartalerpata taava qiilitsivik imaattoq mikuattaalissaaq ukiup ingerlanerani. Soorlu assersuutitut maanngaanniit umiarsuaq oktobarimi kiitit tikittarput Tasiilamut. Taava aatsaat juni, juli suutut tikeqqitartut. Taamatut taatut piffissap iluani ingerlanerani iluamik tunisittuartassappata isumaqarpunga aamma qiilitsiviit taama mikuattaartut. Taamaattumik attuleriniarnerunga paasittuarsinnaavara.